Augustani thangnai nwichisa salamri phasalo khroksa malkhung mothornai salsalono hajamarini kwrwngbao accident khwlaikha Munga Satu Deb umor brwichiba accident wngnairog tabuk baksa jibi saknai nogo kwlaijak baksa ayale saknai nogo kwlaijak sawi mankha accident wngnairogni bising khroksa talchisa umorni sarai busabo tongo osrani bumani yakung kongnoi bai thangka hwni sawi mankha Hezamarao sidai mohanpur industry ni simi chengmani Hezamarao hati jora Khorokba no accident khwlaikha hwni sawi mankha Satu Deb sabo accident khwlaikha borok sinibai mankha nok borok sawibai mankha phia accident Khwlainai Satu Deb tabuk jora police ni yakni phataro police mungsa yakni sheni bagai amjani borok Lahar Kasulaikha tai Satu ni nogo thangai Twiprasano o salo accident khwlaijaknai amjani khroksa tamusaka khwlainai di bini khuktunyo Ani selai sekang, dujon asini ayam tep sekang ungjak tonga ahaiban sekang no kuno saimia. Enggak jokon te ano lama sudah ngisi angbono nuhun mangno angkisa saitan sa saitan man ngisi ngo bote ba ang saitan ring bote ba ani yang aku saitan thangu. Enggak jokon te ang buthagai ngkari kan ke bo at ka handle uti ka motor sabo mo hay samung sidra klajane na sabo iko au driver wan san ota bumung taw bini saja bini bumung khaita ang khaito maya te dol roman to emne ko bini sotuk enggak bini nagi ko oro no Satu Deb nwichisa tabuk nahar mung tam rok sini nahar mung khaito mane bini mo kaisa ya kahniya pura 5-6 ta jaga bini gotna ek dino no pura prai 5 minute por 10 minute por gotna khai paijak gotna khai mane bichungui ta kom se kom sini borok tabuk ayele se kwlaijak borok tongo tar mane omana bot jibi tongo engkai tei baki de yathek ukbai kha dukuman bai kha engkai sakri khai tongnai borok to beni yathek tak baijak engkai omani tui borok komse kom bulungi accident nung phano bai thangai kok sana to nangbole rugina thangai kuno kok thaya sama nongni wan chungo khoroksa se accident oba bullying mano kate khoroksa ba norongni je kok munti to 4-5 ta jaga mo ke bo khwlaikha khwlaimane tabuk norog jaga je Lahar Kasulaikha ba kasuman bukhakte norog tabuk busuk jora ya phiri chana norog ni krak sung mane mono bo je phon to bo bai thangai bo sung bai ora hai moka bila bo ni je ora hai ni nukja gai kok thaya ta phon to moni bagai kuno solution khre hingai sung pura sung automatic sung ora kasui tongnai ba asung ma abani yaklo tabuk dore na romni do khoroksa no bini bulungai accident nungkha police nai butharoni hitam kok sanor goitam kok sabro police nai mathang to ora sekang bare kok saka ang to hai sok baja asuk police sa Khorokba ang kok ma saya ko te sekang bare hai tongnai rok borok tam khalaika saimia ko engka bo ekta jaga gotona ang khai no kok komse kom bul hinga bo khoito kaisa jaga buthagai bo ani bulung thaga je kono problem moni khorosa ang riswa nang hine bo arano yathek bainai no bo saima kamu jaga sini borong nukha bo ব্যক্তিগত direct mothori phana ka bo 5 jaga bo gotna kha botam roklai boto emna gari no chalo boto hin khana te business rote khai saimia to amale party bai krungta rode to nga se BJP ni neta rok hin khana bo ama hero nanu mo kami rok ngai mo kami kha to sini kami kha to alada haiba no mo kha to Hejamara bazar hinda ko nanu mo block PS block Hejamara block PS hinga sidai mohanpur after step kono ya jiban sa step de aro ni bisingo tabu to lockdown no toli to thar ni piang khat nai abo to thing abo ni bisingo norok no tong ya no test to re ka ramani ya ko bo tabu kom se kom 10 hours lai si thangka de buji ka sa aro ni bisingo to norok do horungi norok kono khaiman dia ta phung ai mani to kom se kom tabu to duigo na group nang men khau se tabuk tong lai mani je tu ayang serious je ba ari serious to thing tongo sakang rang nak serious ayang serious thing tongo rang bai bela sir rang mang tang hori mam bela sa kok bai khale phane borong no awai bele ko je candidate bo accident ha sa rang bai se khamra bai mano so ku nga lai no bo sidai khai bela 5-6 jan to sai ma no sai no abon bagai bai ku ko sole jai direct boro be kok salai nai nadi no moro tu thake ne sa thajing nang ur thai tong ha je tabuk no na bai malai ri nai boro bai kok sajak bule apu no thaglai bo bai musang mal ja soi kana bo candidate bai jeng kok sajak ihik bai jeng kok sajak malai dinani bono kok sawai bo sajak borok tu sai je accident ke thake bi ka bo sania nang nang de fahin sing bo sidan akan bono kopi alada kana ni bo kai sab salu ge je salu na camera nai to le
nang pate jaga accident theke sadi buskan boros kone pula boma kone Habli bo camera nai mamla tangna tongsa. real fake ni sadi sum pula Sir, ani ko khade no ko khana apis ko khana. Condition hospital rule ba sama thanai chang. Bujiga chin rule ba chang thanglang ya. Ang musik nang ho ba ya. Condition ga chang hospital rule ba sama thanai chang. Doctor rule ba sama thanai chang. Nga chung boleh sangai sama khor ma khai bele ang bo. Nor sin ga yang doctor no. Information at no ga yang no. Awan bore se nor bo. Karita. serious song tongwa borong tak rang sekang supana nangnai beli kerang le kok salai ke bahagi phainai ba Ko sa kaito sa ram namar ne ko. nono se goseng ka ano ma gosenai nung ba accident jang bong jak bobong jak nono se gose ano ai siang kaito ang to pyogya bono nung pyog kono sung tinjol to pyogya abono sekang kok salai ka bu phone ke kok salai borok face to face kok salai ne borok kok salai sing kapan ta borok sing kok salai Amchani borok rokni kom engkha krung shao se derawi accident engai mano phia kwrwngbao wari wai accident khlaimani abno tui puto beli tong tabuk lukorni khawo tai amchani borok koke hai Khwlainai Satu Deb hai khwlaikha Hwnwi dakti khe accident Khwlainai Satu Debno Romna hnike tungphlainai Hwnwi bo shaka accident khwlaijak nai lukorok tai amchani lukorok